Konsellu Seguransa Munisipál hala'o enkontru ho Komandu PNTL no autoridade sira ne'ebé ho tema servisu hamutuk hodi garante pás no estabilidade iha munisípiu Dili. Enkontru ne'e realiza iha salaun Komandu PNTL, Caicoli, Dili, kuarta-feira, loron 2, fulan Agostu tinan ne'e. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes, agradese ba autoridade Munisípiu Dili no xefe suku, inklui KPK sira ne'ebé kontribui hamutuk ho PNTL hodi haree ba progresu seguransa Munisípiu Dili durante ne'e. Ha'u lori Komandu Munisípiu Dili agradese nafatin ba ita-boot sira ne'ebé mak bele hola biban tempu mai fatin ida-ne'e, soe ita-boot sira-nia tempu, tanba ita-boot sira-nia responsabilidade ida ne'ebé mak ita-boot sira mai atu bele kontribui hamutuk, ita hotu-hotu hamutuk, ita haree ita-nia progresu kona-ba seguransa iha munisípiu Dili. Ohin, kleur ita la halo enkontru seguransa munisipál. Maibé tuir loos, ita halo enkontru seguransa munisipál, ita halo kada trimestrál. Ita halo kada trimestrál, atu nune'e ita bele haree progresu servisu iha ita-nia suku, ita-nia nafatin, para atu nune'e ita haree took avaliasaun servisu tomak ne'ebé maka ita halo. Dala ruma ita forma tiha Konsellu Dezenvolvimentu Komunitáriu sira, ita forma tiha Konsellu Seguransa Munisipál nian, postu administrativu sira, tanba ita servisu barak, ita preokupa mós barak, dala ruma ita labele halo reuniaun iha Konsellu Seguransa Munisipál nian. Nune'e mós Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Guilhermina Filomena Ribeiro, husu ba autoridade sira labele fó sala ba malu, labele fó sala ba PNTL, ida-idak hala'o ninia servisu, maibé tenke tau prioridade ba buat ne'ebé di'ak. Ita-nia enkontru ohin, oras ne'e ita bele haree, para to'o ita labele fó sala ba malu, i to'o ita mós labele hatete dehan PNTL halo servisu. Entaun, bele dehan ita-nia dezempeñu sira-ne'e, ema la'o desempeñu. La'ós dehan la halo. Halo, maibé tenke tau iha leten aas, buat ne'ebé maka prioridade, buat ne'ebé maka ne'e ita-nia. Se lae hanesan ohin susar liu. Hanesan prezidente autoridade, mezmu ho problema sira barak, hakarak agradese ho parabéns ba ita hotu, i meiu ba sira ne'ebé mak hala'o servisu seguransa, nune'e mós ba xefe suku sira ne'ebé mak koopera de'it, sein ita-boot sira-nia kooperasaun mós servisu la di'ak. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.